Halo Bosbis semuanya, kembali lagi di YouTube channelnya Tong Bos, channel yang siap membantu masalah Bosbis semuanya. Masih bareng Otong di sini, dan pada video kali ini Otong mau sedikit sharing bagaimana cara menambahkan efek suara atau sound effect di aplikasi CapCut untuk PC ya. Sebenarnya ini gampang sekali ya, jadi Otong di sini tutorialnya khusus buat kalian semua yang mungkin baru pertama kali menggunakan aplikasi CapCut untuk PC ini ya. Oke, langsung aja di sini kita cari videonya atau kalian bisa langsung klik import, masukin foto, video atau audio yang akan kalian edit. Contoh misalkan di sini ya saya mau masukin video ini, tinggal di drag aja ke bawah. Ini sudah menjadi klip ya. Nah, di klip ini saya akan menambahkan sound effect ya. Tinggal diklik audio dan di sini ada pilihan sound effect. Kalian tinggal klik. Tinggal kalian pilih aja di sini mau sound effect apa ya. Misalkan di sini tinggal di download dulu. Kalau udah ke download, nah di sini ya. Ini loading ya. Kalau kalian tinggal drag aja ke bagian bawah dan bisa diatur ya. Bisa diatur untuk durasinya dan juga posisinya mau ditempatkan di bagian mana ya. Oke. Kalian juga bisa atur volumenya ini karena ini loading karena mungkin jaringannya ini hari ini udah. Oke, ini ya. Dicoba dulu. Kalian bisa atur-atur aja untuk sound effect-nya. Di sini ada fade in, fade out, kemudian ada volume, noise reduction, voice effect, dan sebagainya. Oke, gampang ya. Silakan tinggal di atur-atur aja sesuai kreativitasnya masing-masing aja, tinggal diedit. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan juga subscribe. Sampai ketemu pada video lainnya. Terima kasih sudah menonton.